nii , kas kõik on korras , kas on näha , kas toimib ? kuidas teised näevad , mina näen teda külje peal niimoodi väiksena praegu . ahah , siis vale , huvitav ja ta näitab mulle , et . mina ütleks küll , et väga ilusti on näha ja suurelt . siis on minul lihtsalt . ilusti on näha , kui chati aken kinni panna , siis on väga ilusti näha suurel ekraanil . jah , aitäh . nii , aga alguses ma räägin natukene , millega tegeleb praegu Keskkonnaagentuur ja mis on lähituleviku plaanid . et natukene meie struktuuris , kuidas me kogume andmed ja kuidas nemad jõuavad meieni , siis ma arvan , paljud juba teavad , et me kogume infot jäätmekäitlejate käest ja siis need andmed jõuavad meie registri keskkonnaotsuste infosüsteemi Kotkas . ja andmed liiguvad sinna juba umbes 3 aastat . varem meil oli eraldi jäätmearuandluse süsteem JATS , seda kasutasime päris pikalt ja kuna süsteem on juba vana , siis otsustati , et ei ole turvalisuse nagu mõttes on vaja uuendada ja tegelikult ammu oli plaanis viia kõik asjad Kotkasesse . ja siis sellepärast nagu 3 aastat tagasi viidi sinna , andmed kogutakse sellesama süsteemi kaudu ja siis satuvad serverisse ja sealt me juba pärime andmed eraldi analüütika programmi nimega Tableau , see on tegelikult vaba kättesaadav asi , seda on võimalik ise osta ja näiteks siis töödelda andmed ise , kui teil on mingid andmed olemas . ja selle süsteemi kaudu te saate ka andmed meie veebilehelt keskkonnaagentuur.ee ja nüüd on ka keskkonnaportaalil  samas me kogume andmed ka pakisesse , kuhu liigub informatsioon pakendite kohta ja siis proto , kus on probleemtoodete kohta info . sinna , see on , need asjad on seotud tootja vastutusega ja nende jaoks olid loodud eraldi süsteemid . nii et pidevalt , kõik süsteemid pidevalt uuendatakse , mõnikord on vaja päris kapitaalselt remonti teha ja süsteemid pidevalt uuendatakse . ja see on seotud pigem ka sellega , et Euroopa Liit soovib rohkem infot saada , olukorra analüüsimiseks on vaja rohkem infot . ja sellepärast meie andmeallikad ka kogu aeg täiendatakse , aga muidu , nagu ma ütlesin , siis ettevõtjate käest me saame infot , kui palju jäätmed kust kohast viiakse , kuhu ja kui palju töödeldakse . kord aastas ettevõtjad esitavad meile andmed Kotkase kaudu ja siis umbes aasta toimub andmete kontroll . Asi on selle , nagu te teate , üks suur probleem on selles , et andmed liikumine on väga aeglane , et tahaks kohe teada , mis eelmisel aastal juhtus juba kuskil jaanuaris-veebruaris , aga kahjuks tervikpilt tekib tavaliselt kuskil aasta lõpupoole . see on seotud ka sellega , et inimfaktor on väga suur , ettevõtted eksivad , tihti lihtsalt esitatakse aastaaruanne hilinemisega  ja meie spetsialistidel on vaja seda töödelda , arvestada uue infoga ja siis see kontroll , aastaaruandluse kontroll on , võtab palju aega praegu . siis andmed , no nagu me teame , Kotkase omanik nimetatud on Keskkonnaamet ja meie Keskkonnaagentuur haldame see aastaaruandluse osa  ja edasi andmed liiguvad juba keskkonnaportaalile , kust igaüks saab need algandmed kätte . siis Statistikaametiga meil on eraldi leping , nemad soovivad ka midagi saada konkreetselt , et millised sihtarvud on , et kui palju tekib riigi tasemel , maakonna tasemel , ka KOV-idel . Ja siis Eurostat küsib ka tihti , praegu me esitame andmed konkreetselt näiteks pakendite kohta , kui palju biojäätmed ladestatakse , ehitusjäätmete taaskasutuse kohta küsitakse . ja siis kord aastas me esitame suve keskel andmed Eurostatile .
Samamoodi me esitame ka mõned andmed OECD-le ja Euroopa keskkonnaagentuurile. Ja loomulikult vastame ka päringutele, mõned COVID tihti täiendavad küsivad lisainfot ja eraisikud kui ka pärisektor ka uurib tihti olukorda. Aga loomulikult siin on üks märkus, et nagu teie kindlasti juba teate, et see informatsioon, kui palju ettevõttel tekis jäätmed, kui palju ta võttis vastu konkreetne ettevõtte, need andmed on, ei ole avalikud. Need ei ole võimalik avalikustada, aga kui küsimus on niisugune üldine, näiteks riigi taasemel, kui palju tekib või piirkonnas, siis on meil on võimalus seda infot edastada. Niimoodi näeb välja praegu see algandmete koond. Siin on võimalik filtri abil leida hõlpsasti vajaliku infot, aga siin on üks märkus, et andmed on sellisel kujul avalikustatud, aga tihti tekivad küsimused, et näiteks ei klappi või on midagi valesti, et kui leitakse midagi, siis andke meile teada. Et võib-olla mingis kohvis on parem info, siis me saame üle vaadata ja siis parandada meie süsteemi, kuna meil on, nagu ma mainisin, juba inimfaktor on päris suur. Ja siis kui kuskil näiteks sisestaja, mingi ettevõtte valesti sisestas numbri, siis see on suur abi meile, et seda korda teha. Aga igaks juhuks ka mainin, et siin on erinevad parameetrid, siin on import, eksport ja kui te vaadate riigi tasemel või COVID tasemel, siis kindlasti kontrollige, et millises vihikus või kuidas millises keskkonnas te olete, et siis andmed on erinevad ja siis tihti lihtsalt viga on selles, et vale filter on aktiveeritud või näiteks ei ole välja lülitatud. Ja nüüd nagu te võib-olla juba teate, et nüüd on aktiivne, aktiivselt arneb meie keskkonnaportaal. Keskkonnaagentuur on peahaldaja ja siin te leiate kogu keskkonnainfot, kõik andmed, seireandmed ka. Selle kaudu on kätte saadavad mõned kaardirakendused, siin on ka mõned kihid, mis on võimalik ise töödelda ja näiteks teostada mingi analüüsi. Ma tean, et mõned KOV-id kasutavad ka erinevad programmid nagu ARGIS või MAP-info. Nende jaoks on siin ka väga palju andmed ja nende abil on võimalik võib-olla niimoodi kohalikul tasandil ka mingi analüüsi teha. Ja et julgelt külastage, et igakuiselt uuendatakse, täiendatakse see koht. Siis tuleme tagasi biojäätmete teemaks, et siin lihtsalt meeldetuletuseks, et meil on Eestis segaolmejäätmete hulgas on praegu väga palju biojäätmed, 31% ja loodan, et peale niisuguse suure aktiivsust meil on see biojäätmete juba tänaseks on juba väiksem see protsent ja see ainult läheb väiksemaks, et siin me tegime keskkonnaministeeriumi tellimusel ühe analüüsi jäätme käitlusvõimsuse kohta ja siin on ja seal oli eraldi suur osa, mis on seotud biojäätmetega ja nagu me teame, biojäätmed on hõlmad kahte koodi, see on haljastusjäätmed, ajahaljastusjäätmed ja köögi- ja sööklajäätmed. Ja siin aga, et paremini aru saada, milline olukord on, siis me eraldasime need ikka visuaalsed. Ja nagu siin on näha, et ligiti kogumise osa siin alumine on palju väiksem võrreldes sellega, mis kogutakse koos segaolme jäätmetega. Ja siin on üks niisugune huvitav langus 2020. aastal. See on seotud pigem haljastusjäätmete kogumisega, mitte köögi- ja sööklajäätmete kogumisega. Et siin on võib-olla kohe ei ole näha, aga see väike niisugune
seismine ka ligiti kogumises on ka seotud COVID-i piirangutega ja sellega, et paljud toitlustuskohad olid päris pikalt kinni. Ja siin on eraldi toodud ligiti kogumise meie edulugu. Siin on ka see väike langus, ongi seotud COVID-iga siin paremini näha. Ja see on ka see haljastusjäätmete teema ka. Et kui me aktiivselt ei hakka koguma biojäätmed, siis me jääme siin kuskil 30% tasemel. Aga kui me juba viskame pilku 2021. aasta tulemustele, siis meil on see palju positiivsem, et siin on andmed, märtsikuu andmed, kui me teeme täna juba ümberarvutusi, siis ma arvan, see on natukene suurem. Selles mõttes, et tendents on ikka kasvutrend on ikka olemas. Ja siin sellelt graafikult te näete meie biojäätmete käitlust. Siin on võib-olla kohe tekib segadus, mis see sama määratlemata käitlus, miks siin on eksport, miks on vaheladustatud nii palju. Asi on selles, et tihti iga ettevõte, kes tegeleb biojäätmete kompostimisega või näiteks jäätmekütuse tootmisega, nemad näitavad aasta arvunduse erinevalt. Ja selles suunas me liigume, et õpetada neid, kuidas paremini teha. Me teeme läbirääkimise, et arvestuse metoodika peab ikka ühine olema ja siis andmed on õiged. Asi on selles, et kompostimisel osa kaob ära, see on nagu loomulik kadu toimub ja see kadu ongi raske näidata aasta aruandluses, et mõned ettevõtted näitavad see nagu vesi, teised näitavad lihtsalt on kadunud või unustavad üldse näidata ja siis tekib väga suur laujääk. Siin vahepeal te näete väga suur see kollane osa, see tegelikult see suurem osa on kadu. Ja siis ma arvan, siin see 2016. aastal see kogus ei ole nii suur tegelikult, see on lihtsalt laujääk on paperkandjal on väga suur, aga seda kontrollida on üle raske, kui ettevõtte väga hoolikalt ei hinda oma lauseisu, siis tekivad niisugused kõikumised ka statistikas. No loomulikult eksporti meil ei olnud. Siin ikka keegi eksporti välismaale biojäätmed ja siis taaskasutuse rääkida, et siin meil pidevalt kasvab, aina rohkem ettevõtted jäätmekäitlejaid tegeleb biojäätmete töötlemisega. Ja kahjuks ladestatud osa on ikka olemas, mõned prügilad ikka ladestavad biojäätmed ja aga loodame, et see ikka kunagi muutub nulliks, et siin tabeles me enam niisugust rida ei näe. Ja käitlusvõimsuse hindamisel keskkonnaagentuur arvestas lubadega esiteks ja siis muidugi me analüüsisime andmeid, mis me saime otse ettevõtete käest. Kuidas neil käib, kuidas nemad hindavad oma käitlusvõimsust ja tegelikult pilt on natuke keeruline, et lubades on tihti see käitlusvõimsus on suurem kui tegelikult ettevõtte võimeline vastu võtta ja töötelda. Et siin me siis näitasime eraldi, kui palju on lubatud koguda. Siin te näete mingi umbes kolm korda rohkem võimalik koguda, aga tegelikult kätte antakse on natukene üle 20 000. Ja siis on eeltöötlemine ja taaskasutamine. Eeltöötlemine tähendab seda, et kuskil väljakule kogutakse mingi maht ja siis viiakse näiteks suurele ettevõttele juba lõppkäitluseks, et näiteks tingimused ei luba koha peal kompostida ja siis näiteks jagada komposti, et väljak asub kuskil väga kaugel sellest kohast, kust on võimalik hõlpsasti kätte saada seda.
Ja siis ikka natukene kõrvaldatakse, see ongi siin väike kogus, mis suunatakse otse prügilas. Eelmisel pildil me nägime köögi ja söökla jäätmete käitlusvõimsuse hinnangud. Ja siis järgmisel slaidil me näeme juba haljastusjäätmetest info. Haljastusjäätmetega on selline lugu, et tegelikult kõrvaldamisele ei ole liigu midagi ja pigem kõik taskasutatakse. Ja siin on üks oluline märkus, et kui toimub kodukompostimine, siis kahjuks see info meie nii jõua. Muidu tegelikult Euroopa Komisjon tihti küsib, et kuidas Eesti soovib seda lahendada, et tegelikult oma statistikas on ikka vaja näidata. Nagu me kõik teame, et praegu eraldatakse rahalised vahendid ja et soetada kompostreid inimestele tavatarbijale. Ja siis üks tingimus oli, et on vaja jälgida, et kas on kasutusel ja kes kasutab. Et praegu metoodik on arutamisel, kuidas seda paremini teha, tegelikult see, mis ikka kohe peal kompostitakse. See on oluline info, muidu siis statistika on, ei ole nii täpne, ei kirjelda kogu olukorda. Aga üks niisugune järeldus ka oli tehtud analüüsi teostamisel, et tegelikult võimsus on olemas, et isegi kui me lähiajal hakkame väga hästi biojäätmed ligiti koguma, siis meil on võimsus, töötlemisvõimsus olemas ja karta ei ole põhjust, et kogutakse ja see kogus hakkab ootama oma aega kuskil laos ja et on võimalik kohe suunata töötlusesse. Nii, siis tegelikult meil on olemas ka selle analüüsi avalik versioon. Et siin on link, te saate seda hiljem, ma arvan, teile kindlasti laia saadetakse ja siis te saate tutvuda analüüsi tulemustega. Seal on ka mõned teised jäätmeliigid, näiteks ehitusjäätmete käitlusvõimsuse analüüsi, kui ka ohtlik jäätmete ja no, seal on ka klaas näiteks ja muud jäätmeliigid. Siis siin nagu te tead, no see tegelikult see andmehaldus peab ikka arenema ja me siin üritame ka leida teisi lahendusi, et kuidas veel koguda infot ja paremini seda visualiseerida. Ja üks suund on kindlasti kohalikule omavalitsusele tagada seda ülevaadet, et paremini hinnata olukorda oma territooriumil ja võib-olla õigel ajal reageerida, kui näiteks ligidi kogune hakkab langema ja või näiteks mingi tekis mingi anomaalia, et väga järskelt palju tekis, et uurida, kus kohas tekib ja võib-olla üritada vähendada seda tekket. Ja siis üks niisugune lahendus on töölaua tegemine, see on praegu niisugune moodne asi, et tegelikult tahaks seda muidugi reaalajas. Täna keskkonnaministeeriumis startib üks projekt, mis on seotud reaalaja majandusega, et üritakse leida lahenduse, kuidas andmed suunata niimoodi, et umbes samal päeval info on kättesaadav, kui palju tekib, kui palju suunatakse ringlusesse. Praegu see on alles alguses. Võib-olla tuleb väga hea lahendus, kas töölaud või mingi online graafik või mis iganes, et mille abil kohalikult omavalitsuse riik ja teised huvitatud isikud saavad siis õigel ajal infot. Ja ma vajutan, kohe näitan seda veebis, niimoodi näeb välja meie analüüs, kus on need samad graafikud on ka kätte saadud lisa info, kui ka kaardirakendused.
Siin on KOV-i tasemel näha, kus kohas tekib kõige rohkem biojäätmed, kus on vähem. Ja siin on mõned järeldused on ka siin kirjeldatud juures eraldi, näiteks köö- ja söökläjäätmed on analüüsitud. Siis on antud võrdlus, kui palju on ikka lubatud koguda ja siis kui palju tegelikult suunatakse jäätmekäitlejale. Et nagu me näeme, et päris paljudel on lubatud rohkem kui tegelikult neile nende territooriumile ikka jõuab. Ja siis loomulikult kaljastusjäätmed ja siin on ka peale pannud jäätmejaamade kaart, et tegelikult päris ilusti näha, et meil on enam vähem kogu Eesti on kaetud jäätmejaamade võrgustikuga, et inimesed saavad vabalt üle anda kaljastusjäätmed töötlemiseks jäätmejaamade võrgustiku kaudu. Ja nagu ma mainisin, siis on töölaud, see on muidugi prototüüp, see ei ole lõplik versioon. Siin on, kui palju kogutakse. Muidu praegu see töölaud ei ole reaalajas muidugi, see on üleelmise aasta andmete põhjal tehtud. Et me praegu arutame ja ootame ka teie poolt infot sisendit, mis parameetri võiks siia lisada, et teile mugavam oleks hinnata olukorda. Ja siin on ka see kogus, kui palju köögi- ja söökläjäätmed kogutakse ja siis kui palju haljastus- ja aiahaljastusjäätmed kogutakse ja ka ja seal hulgas ka niisugune graafik, võrdlusgraafik, et kui need siin on need vallad, kohalikud omavalitsused, mis sattusid kaardele, siis on võimalik võrrelda, kui palju inimese kohta tekib millises KOV-is. Ja siin on muidugi kasulikud linkid, siin on ka keskkonnaportaali link ja siis on keskkonnaameti ja abimaterjalid, mis on seotud biojäätmetega. Selline prototüüp ja kõik tagasi väga ootame ettepanekud ja märkusi, et kui te leiate, et midagi võiks parem olla, et siis kindlasti andke meile teada. Ja siis tegelikult minu poolt on kõik, äkki on küsimus. Jaa, aitäh, Aleksander. Sul oli pandud selle 2021 tärniga veel, et nende andmete lõplik kogumine või näedab kokku panemine ei ole veel lõppenud, oli nii? Jah, need andmed on märtsikuu andmete põhjal tehtud, aga juba septembrikuu lõpuks meil peab olema see ka valmis. Me avalikustame need andmed keskkonnaportaalil ja seda analüüsi uuendame ka novembrikuu jooksul. Et ma arvan, et ei ole väga hilje. Et ikka aktuaalne informatsioon. See on vajalik ka keskkonnaministeeriumile jäätmekava koostamiseks praegu ka. Aga selle, sul oli üks slaid, saad sa tagasi minna see liigiti kogumine, peast ütlema, mitme oli enne. Kus see graafik oli, Sirge on, jah? Jah, et siin on mõeldud üldse kõiki jäätmeliike, mida liigiti kogutakse, et selle protsent on siis eeldatavalt, ütleme, et need ei ole kindel lõppnumber, nii nad ei ole lukku pandud, aga 30,5. Ja see ongi see märtsikuu ja seisuga, et juba tol momentil me teadsime, et on kasv, on käes ja ikka rohkem koguti eelmise aasta jooksul. Ja siis siin ennem tuli, me ka vastasime osaliselt chatis ära, tuli see küsimus, et jah, KOV näeb, et need keskkonnaload on kõik avalikud ehk siis ja registreeringud, et selle järgi saab piirkonna järgi otsida, kellel on õigus vedada, nende lube saab vaadata, mis kogused neil on lubatud, et see kõik on avalik info. Ja lisaks siis nagu oli Jats keskkonnas said, valla siis ütleme, kas keskkonnaspetsialist või kes iganes siis volitatud isik vallas on määratletud, et siis saab ka aruandeid näha, mis siis tema piirkonnas on. Ehk siis, et
Saku valla keskkonnaspetsialist näeb siis Saku valla jäätmearuandeid, peaks toimima nii Kotkas keskkonnasse. Et kui ja see tuleneb sellest järelevalve õigusest, et kohustusest pigem. Et KOHVid ja keskkonnaamet teostavad järelevalved ja KOHV oma haldusterritooriumil saab seda järelevalvet ja selle jaoks talle on antud kõik ligipääsud. Ja kahjuks tehnilisel põhjusel meil Kotkases päris pikalt ei olnud ligipääsu KOHVi ametnikule, ja aga minu meelest juunist on nüüd kõik toimib ja julgelt logige sisse sinna Kotkasesse ja vaadake, mis teie territooriumil toimub, et kõik ettevõtete informatsioon on kätte saadav. Ja et ma tahtsin vist öelda, et kui muidu veearuanded või need on avalikud, siis jäätmearuandede puhul on hea erisus, et need on nii-öelda lukus, et kõik inimesed ei saa nendele ligi. Kui mina olen jäätmekäitleja ja mina olen jäätmeid üle andnud Aleksandrile, siis ma näeme nagu omavahelisi liikumisi ja võrdlusi, aga ma ei näe näiteks, et mind huvitav, mis Viljandi ettevõtte veel tegi. Ma olen ise Tallinna ettevõtte, mingit kokkupuudet ei ole, siis ma neid ettevõtte andmeid, teise ettevõtte andmeid on nii-öelda salajased, siis. Aga KOHVid oma piirkonna andmeid näevad. Ja siin on see firma saladusega on seotud ja siiamaani see küsimus on, ütleme niimoodi, õhus. Et keegi ei pannud seda punkti, et võt ja tegelikult peavad olema avalikud või andmed, võt selles ulatuses andmed peavad olema salastatud, et see ei ole lõplikult otsustanud. Aga jah, sellega keskkonnaagentuur siin ise nagu seda otsustada ei saa, me ei ole ametnikud, me oleme tublid siin sibelgat, aitame andmete töötlusega ja analüüsimisega, aga ikka ootame, et kunagi ikka otsustatakse, et siis kui on vaja avalikustada, siis muidugi avalikustatakse kogu see info, mis ettevõtetes toimub. Aga meil on selles mõttes ligipääs, meil on olemas, meie analüüsi jaoks kasutame seda infot ja siis tulemusi näitame ongi keskkonnaportaalis või veebilehel. Ja siis kui on tõesti väga vajalik sugavamalt analüüsida, siis mõned kohalikud omavalitsused pöörduvad meie poole ja siis me koostöös otsime lahendusi ja analüüsime ja siis minu teada on positiivne tagasiside selles. Ja üks küsimus on ka veel, et missugused otsused aitab teha jäätmekäitlus andmete teadmine reaalajas? Esikohal on kohe see, et kui kuskil, kui näiteks hakkab langema see ligidi kogumine, siis on võimalik kõigel ajal midagi muuta, kiiresti reageerida või ongi kui mingi suur ettevõtte hakkas väga palju tekitama, siis kohalik võim või keskkonnaministeerium saavad kohe reageerida sellele ja näiteks kas nõustamise kaudu lahendada või isegi kutsuda inspektori kohale. Et siis nagu see kiireageerimine on nagu peamine eesmärk. Ja siis ma natuke sellele eelmisele küsimusele veel, et selle järelvalve osas, et kui ikka vaadatakse ka, ütleme, kui keskkonnaamet menetleb kellegi keskkonnaloa muutmist või midagi, siis ikka vaadatakse ka aruandeid, vaadatakse, et kas need kogused, mis tal lubatud oli, on ületatud ja siis ka järelevalve pool sekkub, kui avastatakse selline juhtum, et kas on näiteks näidatud, et ta on vastu võtnud ohtlike jäätmeid, aga tegelikult tal ei ole õigustki ohtlike jäätmeid vastu võtta, aga ta aruandus ilusti näitab, et siis nendele loomulikult nendele ka reageeritakse ja pöördutakse. Ja kindlasti reageeritakse, seal on pigem tihti juhtub niimoodi, et ühekordne tekke, et siis ei pea kindlasti luas olema see jäätme liik või see kogus. Et teine kord ja tõesti tekimise on segadus, et ettevõtte lihtsalt sorteerimisel leiti mingi värvipurk ja ettevõtte tublisti näitab meile. See on väga hea, me alati toetame, et ausalt näidake meile, et niisugune asja tekis, ärge üritage seda kõikki varjata või viia kuhugi või lihtsalt mitte ametlikult üle anda kuskile. Et see nagu nii ilmub ja me keegi ei hakka karistama ettevõtte, et niisugused ühekordsed asjad tekisid. Ja Jaanil on käsi püsti, palun Jaan.
Mul on ikkagi lahtine see aruandlus, et ma ei näe, ma proovisin praegu, ma ei näe millegi pärast. Kuidas ma saan? Ja COVID küsitakse kogu aeg mingid kooskõlastused, arvamusi ja kui ma ei näe, linna territooriumilt tegutseva ettevõtte aruandlust, kuidas ma saan teda hinnata? Kotkasest teil peab olema eraldi, siis volitatud isik saab teid volitada, et te näeksite. Ei, mul on see volitus olemas kotkase kasutamiseks. Ma praegu, Aleksandr, kas sa tead, kas selle kohta on eraldi mingit juhist tehtud või ei ole selle kasutamise kohta? Minu teada on tehtud, aga võt kahjuks ma ei tea, kuhu on see pannud, et kuidas okay, seda kätte saada kohe. Ja ma uurin seda ja ma saadan selle koos selle küsitlusega, kus ma seda järgmise korra järelevalve kohta soovin natukene infot saada, et ma otsin selle üles, et kuidas saaks ligi sinna. Ja siis ma tahan vaadata, kuidas, mul on selline küsimus jällegi, kui ma teen need andmed nendeks kotkases lahti, eks ju. Ja esimene, mis mul silma torkas, eks ju, ma loen, näiteks objekt Konju kitsefarmi põllud Alutaguse vallas ja siis järgmine rida selles loas. Objekti asukoht Narva jões. Mida perse? Vabandus. See on ju puhtalt andme viga. Kas te mõtlete praegu luba või mis te mõtlete? Luba juba mõtlen. Et öeldakse, et ta on seotud, ütleme, Alutaguse vallaga ja siis objekti asukoht on hoopis Narva jões. Kuidas ma seda jäätme luba või peaksin välja ütleme, hindama? Sa võiksid jälle lingi panna, et siis ma saan teile eraldi vastata, et ma niimoodi peast ei lube kõike ei tea, aga kui te mulle see lingi panete või selle loa numbris ja chatis, ma saaksin vaadata seda ja vastata teile eraldi. Okei, kõik. Nii, aga kas Aleksandril on veel küsimusi? Kas teistel on ka probleem kotkas nende aruannete nägemisega? Või keegi praegu ei oska öelda, et tal oleks ligipääsu probleeme? Okay, siis ma vastan, panen selle ikkagi sinna linki juurde, kui see link on olemas või siis... Ja Gretele ka vastan, et ma uurin täpselt, kuidas see ligipääsu pool on. Ma testisin, ma vaatasin kiirelt kotkas, et ma näen, et ligipääs on, ütlema, testisin lihtsalt ühte keskkonnaspetsialisti, aga et ma uurin seda teemat ja ma annan teile selle kohta tagasisidet, et kuidas sinna ligipääsu saada või kuidas teil lihtsam neid andmeid siis kätte saada sealt oleks. Et selle kohta ma praegu kohe niimoodi jooksvalt teile linki ei oska jagada. Aga veel selle andmeanalüüsi kohta, kas kellegil on küsimusi? Aleksandrile just mõtlen. Ja Riina, palun, on käsi püsti. Tere, kas mind on kuulda? Jah, on kuulda. Tere. Olen kuulda. Ma sobran siin praegu keskkonnaportaalis. Ja ma näen seda, et keskkonnaportaalis keskkonnaagentuuril on ainult 2020 aasta andmed seal väljas. Kas 2021 andmed on kusagil mujal? Ja ei, need tulevad ja plaani järgi ilmuvad 30. septembril, siis seal, et mis 1. oktoobrist on kätte saadavad. Aitäh! Palun! Et need linkid, mis Aleksandri ettekandes olid, ma need lisasin ka siia chati, et saate siit kopeerida ja ettekande, et me hiljem ka saadame teile. Et siis saate neid ettekandeid ka nagu veel eraldi vaadata ja nad tal olid kõik need linkitavad, et saate nagu vastu vaadata sealt ka. Aga kui Aleksandrile küsimus ei ole, siis ma Aleksandrit kauem kinni ei hoiaks. Aitäh sulle ettekande eest. Jääme huviga ootama neid 1. oktoobri seisuga andmeid ja siis saame ilmselt ka uuesti rääkida, kuidas meil läinud on 2021 aasta värskemate andmetega.